Dagiti ubing nga agkursi, dagiti agtutubo a kalbo anapnuan ti kuto. Dagiti organisasyon ken dagiti mahilig ti punsyon. Dagiti bagbalasang ken babbaro, kastamet dagiti baak ken balo. Dagiti yelo ti ngipen na, ken natay ti ukuna. Umasideg kayo ket denggenyo ti istoryani. Sitong Tirong! Ni Sitong Tirong ket opisyal ti barangay Barangubong. Nabayagen nga opisyal. Opisyal pailang ni di grade 1 tay lelong ko alakay. Ni Sitong Tirong ket adu ti anak na. Adumet ti asawa na. Ngem anak na naadik da. Iti cocaine na iraren da. Nagbalin ni Sitong a valedictorian ti korupsyon. Imbulsa na pundo ti mannalon. Saan na nga inted bayad ti kamatis ken mais. Sugal aweteng ken droga a cocaine sinerek ni Sitong Tirong. Pimmaknang iti aglap lapusanan. Pimmanglaw ti kaaduan. Ni Sitong Tirong ket nagbalin nga ari-ari ti political dynasty. Gapoy iti political dynasty ni Sitong Tirong, pimmanglaw dagiti adu a mannalon. Ni Sitong Tirong agbulalek iti lechon, ngem dagiti mannalon anusan datay asin ken buggoong. Nagtagidda saan da makapan ti ospital, tay sunggo, buaya ken tigre, mapanganda ti adu a kilo a karne. Dagiti mannalon ano sa datay na ilata agalugong. Ni Sitong Tirong aggatang tibutos tunggal eleksyon. Gatangin na dagiti opisyales ken organisasyon. Ngem inton makatugaw agsubot to babaen ti korupsyon. Paayaban na dagiti opisyales ken organisasyon. Agiwaras ti kwarta a nakabungod. 1,000 3,000, 5,000, magkano ka? Dagiti naglako ti botos, maragsak ang damit ang makaraman ti taraon anahimas. Saan laeng nga kanay na sardinas. Umili, nagbalinda akaslag palpalimos. Niilako tay botos, kas na 4 kilo a bangos. Tattao nagbalinda kas aso-aso. Ni Sitong Tirong ang pagpagaak akaslag mauyong. Agited pa iti second hand alungod. Libre balsamar ken pamumpon. Basta lakit diti may sa kondisyon. Agbutos dagiti natay ng tiyempo ti eleksyon. Ni Sitong Tirong nagtalinaet iti turay. Gapo iti kwarta ang naiwaras kadagiti barangay. Dagiti opisyales ken organisasyon ang pipila da mapan umawat ti kwarta. Pinapuskol ti rupa basta lakit di mawarasan ti kwarta. Inlunod da ti biyag ti sumarano kapututan. Tay aglako ti butos kaya riga na tay may sa prostitute. Ragsak kapag galimad. Rigat aging gantong palbiyan. Piman pa'y dagiti barangay ang mamalas. Numangabak ni Sitong Tirong, mapantumanen ag negosyo ti tarong sa Jai Hong Kong. Ibabay na dagiti kalugaran na, gapo iti illegal nga aramid na. Dagiti met pasurot, saan da pulos nga amirisen ti bindot. Iputos dadagta ni Sitong Tirong nga ari-ari ti korupsyon. Saan da mapanunod ti masakbayan, basta lakit di adda 1,000 nga igatas pinapaisan. Da kayo, sarigagayan nyo met tirungkwat amang tunton tigasat. Padasen nyo met ti mawayawayaan, saan laeng nga kanayon nakawaran. Saan na paidiktaran ti anunsyo ti weteng. Da kayo nga opisyales ken organisasyon na pasurot. Isardeng yon ti aglako ti botos. Siyo ilako dagiti kalugaran nyo. Ti 2,000 nga inawat nyo. Panawene na talikodan tayo ni Sitong Tirong. Goodbye, Sitong